Bujur Pamna Japan Lar Changma Ka Second World War. Compiled by Khupu Jingdashing Royal, former PAP President and former Chief of Kapham, on 23rd May 2026. Apa mi, Chinir Nafisha Moyon. 1942 kumna, Manipur na Maharaja Upa Buddha Chandra Singh ing apa re, British re Japan ipirpak lar intuk eka, Manipur na ko World War Second iso. Hava lar i, Japan lar isa ingko amang fupe. Japan lar mi eng Singapore tana hungso eka Burma Mandalay eng hempha tana che, British eng natin 12 January 1942 innana bashen eka tractor 12 me ing Pallel nang Burma ipha ing gari lam in shim. Havi inge Manipur nang Burma ipha aharpa gari lam in shim chuva. Apha isana che, Napali Kali Bahadur vakhe ko Sher Bahadur, lar mi apu inna e dena British eng Sekmai iva kurna lar mi camp shim eka ong e. Kali Bahadur lar mi e chu Colonel Nirsamsher ing apu va. Enwe eng camp chu Manipur Maharaja ing bom eka la rupar ko in shim. Apha isana che, Burma na ong British mi e re India mi e chu, Japan lar mi eng enthur tana che, i ong che ma eka, inna inna na mi lishing lishing Burma tana hungso eka Manipur ting i hung ro pe. Burma tana Manipur ting i hungso midam anem tana che, tumu na ing Pallel ipha lam khe amana che, Okshu nang Herok Wangjing ipha ing lam khe, inge sang lam nana mi e chu i hungso pe. Enu ing u hungso re, lam na bu en vakhe ko tsa empha ma ing akhe so ka, lam rak na midam itsa pe. Itsa mi aja chakwa mashing itin che ma e. Lamfu nana mi itsa e hakchang nam ing mi ishi achi ma va. Itsa mi e piche, shirbar, chana, lupa, gari, rintang rintang e chu tha manra shungna ko mi eng itsom suma e. Apha isa na che, British lar mi eng samjen ingar om rung hungso eka Manipur arakang manrana ong po she. Natin 10 May 1942, afuna innana Japan lar mi eng aharpa mitsona bom en babuk vakhe ko ama anuting natin 16 May 1942 Saturday innana mitsona aeroplane 43 ing bom ababuk ri. Mi chuve enem thikma. Lar chu apir sheshe tana che, British lar mi eng mitsor nang Ukhrul intong ting, Humlen tungna lam khe, Moirang nang Tidim Burma tungna lam khe amana che, Pallel nang Tumu ipha lam nthum havi in shim. Aerodrome ing Koireng nang khe, Chakngai nang khe amana che, Kakching nang khe, aerodrome nthum havi Manipur na in shim. Japan lar mi eng manghu mangharu ing, Tidim, Tumu amana che, Humlen, lamfu nthum na henze eka Manipur shungting hung ro po she. Tumu lamfu henze eka i hung theng Japan lar mi e re, British lar mi e, natin 19 March 1944, afuna innana Angbrusu re Tengnoupal na ipirpak ing lar ntuk e. Apha isana che, American Baptist Missionary E. E. Brock re Pastor Phanipang Tangkhul, enu mi name Nungthing Church na isha chong ijirna khena theng eka, engong re, Nungthing khutana, mal napang da Angbrusu khuna Japan lar mi eng camp tu eka ong she. Missionary na e chu azang na Angbrusu khu ntong ting nkena thaurang enture, Nungthing khu upa eng Angbrusu na Japan lar mi eng camp tu eka ong ne isa chong Nungthing khu tung sha. Amata na che, khu upa eng Angbrusu lam izapi maru ta eka inrarpa. E. E. Brock ing anu inri e rintang lamfu iza chu aruma diva. Chang chu khu upa eng athar athar inrari anu na E. E. Brock re Pastor Phanipang Tangkhul chu Area Evangelist Thoma Ruel re Ngamdil Serbum inu mi na ing lam manti eka tarau laimanai ntungting ruka mitsor ipha ing athakpe. Apha isana che Japan eng British mi emuchap athipe. Ingi sang nungthing khu ing missionary mi na achu itsatana engkarva insatana nlarma na. Apha isana che Gospel chung rungen ningka insan Moyon Khullen tana Pastor Chini Mosa, Deacon N. G. Bishop amana che Nungchim Angchari enu mi nthum a khu missionary E. E. Brock chu nson na khena nungthing na itheng pe. Enu ing engkhu Moyon Khullen ting engan rire lamna Japan larmi eng soreka arupe. Pastor Mosa Chini re Angchari Nungchim enu mi nna chu aharpa na abathen pe amana che Deacon N. G. Bishop chuve than thum vekhe Japan eng nrufu eka anu ting abathen pi pe. Deacon Bishop ningna Japan eng medal khu api pe. Japan larmi inimpak eng Moirang vuki khu shangshakna British larmi ethu ipirpak lar ntukshe. Natin 28 March 1944 innana Japan larmi eng Kohima vuki khu Dimapur lam inthingpa. Anu ting ongpheka. Natin 25th April 1944 innana Japan larmi e Kanglatongbi imphapa. Tumu tana Japan larmi eng Nungthing, Khungjur, vekhe ko japhau na Japan larmi Colonel Simiyu ing camp tuka ongshe. Ama camp intu chu British larmi eng emanghu ta na che, natin 4th May 1944 na British eng japhau na bom babuk eka Japan larmi inimpak itsepe. Ama anu na che, Japan larmi eng Kakching Aerodrome jinpha eka Langol na camp tu eka ongshe. Natin 6 May 1944 innana British eng bom babuk eka Langol khu itum changmaka isomde ing mi ikang. Apha isana che, British eng Manipur chingmi e shang Japan larmi eng shavate ta eka shang itom in angkheng mi ing bathu eka abasar de pe. Ama chupang maka sar vo vekhe ko ar angkheng athi chir pe. British larmi eng sar vo ar pang maka piche emamang chir ing akhe nsoka Manipur baken mi e isha in veshe mi vekhe atufu icha ing ijacham imphapa. Baken eng impha ijacham chu emutana British eng indrar inkhe chuve langlam British ing larche nave baken e impiche imang khena compensation piva kensu insa. Amana che British eng nitin 25th May 1944 na Mitsor na relief camp imong eka Chingkun na ipar baken vekhe chu khum eka relief camp na amangong e. Relief camp na ong mi e chu British larmi eng pashar chu larmi vekhe ko B Force e lamfu mansana khena enduma rom rom ing arupe. Apha isana che Mitsor konung akur changmaka apang na ong masa e chu Chingkur inda ting athur pe. Enthur mi e chu empiche nkhe pang ko ichi che ma e. Akhe chuve apha isana che Moirang na, Bishnupur na, Kanglatongbi na, Japan re British ipirpak ing lar ntuk pe. Japan larmi eng Mitsor konung phava insa mal 6 pang ive avata. Apha isana lar chu arar fu ama ing ipirva. Minvena aeroplane ing lar ntuk eka aeroplane aje mi iso ing mitho laruting ijung bukva. Amana che truck gari na khi larmi eng phong shangin chem ing inche eka mi aje aje itsava. Ama chungna bom top hulusha ing samshi khu isorvarang isuva. Chinglam na piche ithakna bishe shakur sar vekhe ko ut aje aje itsuva. Lar oming akhe nsoka Manipur mi aje ko khutle ing shuka itsa veva. Lar shungna India mi eng British ko abom pe, Japan ko abom pe. Ama ama ing bom ningka asa chu abom pe. Lar shung na asun khe mi ing, mi manchaka atuk na apha ikuna, Japan larmi ang, mitsor tungwa te amanache, asun mi khe ing atuk na, British larmi e tumu tungwa te taka, mi mancha aka, British larmi vakhe ko, Japan larmi e chu amansa pe. Changsa ichumma chung rareka, mi amansa e chu police ing sor eka jail ting asa pe. Apha isanache, Japan larmi eng Manipur arakang mandra lamfu athing chir pe. Aeroplane ma naka British e intufu nta uma sha. Japan larmi e lar intuk chu ahungpi sheshe ta nache, British larmi e Manipur bathen na khana thorang intupa. Apha isanache, insa khana va Japan e aeroplane nkhe pang ko Manipur ting hungan jap ma sha. Aeroplane hungan jap ma ing akhe insoka, Japan larmi e invuring jungshu sha. Japan e ntanga itu che ma she. Amaren che British eng Japan larmi e camp chap na khu isor varang aeroplane ing bom apubuk pe. Ngisang sur khutha hempha pa Japan larmi en chafu bu en hungtang sha. Chingmi eng en chafu inchung na insa sha. Buche amanache shaktom na insa shangbar angkheng Japan larmi eng so eka inchata na Japan larmi ere chingmi e na no hungso sha. Pibur ing akhe insoka Japan larmi ere chingmi e rurak na ningsa omche ma sha. Ingisang lar omta nache, khungjur, mutung, athurfu ing nungthing na ipar bujur e kho, khushung na ongche ma she. Kho bathen eka rure na ong she. Bujur eng rure na ong eka, bu insung chu, Japan larmi eng emutho, enven, icham, ikhang, inche mata na, bukam na buchu imin hama e ahungfor tho ashape. Pibur ing akhe insoka, Japan larmi e inna inna na ruring hungtak sha, ararfu icha ing ija cham impha pa. Ama chung na, British larmi e inghen omrung, bom imubuk ta nache, Japan larmi e ikhang che ma eka, natin 12 July 1944 na bashen ka, Japan larmi e enganu ting isachuve, Burma ntong ting inri abashen pe. Natin 17 July 1944 innana, British eng Japan larmi e camp chap jong eka, bom babuk eka, khi larmi eng camp chu abakhachir pe. Burma ting itsar na khena, Negro larmi e natin 20 July 1944 innana palel itung e. Apha isanache, Manipur chingpam na imong thingbur ingkhe sar na, British re Japan larmi e ongpe isakho aruva. Natin 25th July 1944 innana, Japan larmi Colonel Simiyu ing, chingmi upa e vakhe ko chingmi irung tapu e thu, Maibi khuna inso eka mikong intu. Apha isana, Tengnoupal area na Japan larmi 5000 ongpe. Japan tana aeroplane atheng ma ta nache, larmi 2000 mo she. Kenu Manipur bathen ta kenta ta eka, chingmi irung e thu lamsu nthen eka, Japan larmi eng Manipur in bathen pa. British larmi eng samje nerung jenthu reka, Moreh vakhe ko tumu phena ipirpak lar ntuk e. Tumu mi e chuve, rure ting lampakar na iten chir pe. Natin 15 September 1944 innana, Burma shung na Malaya na Japan larmi commander ing British Major General DC Hawthorne kikna khule surrender tuka lar chu British ing achepa. Lar ichi anuting, Burma tana India na ong mi angkheng en pamting nrichir she. Apha isana Mr. Jameson ing political agent va, Mr. F. F. Pearson ing president va. Kum 1942 tana 1944 shungna, Japan lar, chakma ka Second World War iso inge, khungjur, mutung amanache, nungthing pam na ko British re Japan larmi e itheng pe. Japan larmi e chu, khuna theng she, minven na British re Japan e aeroplane ing kap she. Khushung na mi ongche ma she, mi inchik eka ama ama lampa ting, iwa ting inthur chir she. Amana khungjur mi e, Engan thu na apham chu, Khungjur pam na, Themor ati, Wangvajur ati, Asharpa ati, Ivakur na. Atre phapha Khungjur pam na, Japan e bunker om na. Themor ati na, Angrong ing avo aju na vokon chu, Angrong vokon isa ing atre phang aruming om na. Mutung pam na British eng inchingchir ration insan na khur om na. Ama de na che Mutung eng khukthar shim eka aruming chu Mutung ration khur asepe. Amana Aharpa irong chu khupu Angningam Nguruva. Amana na irong inche khupu Michael Charava. Apha isina Michap khuna ungche mape. Khungjur khuna CR Koshi pangchu ishi achima itar vakha ka ina ungjewa. Japan larmi nurse eng thenge ka icha futar mathai apipe. Apha isina che, Nungthing na khupu Leden Ruel amu Langmin Ruel chu, pheting chamsa itin shika khoting ahung kere, pinzai nar ing anthung ta na che, Japan eng Langmin chu, natin 24 August 1944 inna, soreka in pamting ingang kere, rueka, itsa vamo, iring vamo, atana pha ing ntanga nghuche ma. Second World War rena Mutung thingcha khurin vaki ko braksha pam na British Army e bunker om na. Mutung pam na Angrar Nungchim Runong na Korapa Thenkung om na. Korapa i Japan pa varap mo. Nungthing pam Rurfu Korta irip na bunker om na. Nungthing Welcome Tarta na bunker om na. Shamkha Bungrin na bunker om na. Chakuk pam na atre pha Japan e bunker inempak om na. Lar achisuna Khungjur eng Japan rifle 36 vakhe inga chom. Khupu Thomnong Ruel ing Chakuk na Japan rifle na amana che Tengnoupal lam na Japan rifle na anchum ing phong manra achom. Khungjur pam Radang khu Khangshir bung na Japan pa ingkhe British eng kap eka enthi mapham atereng phang om na. Nungthing pam na Japan Army e inempak ong pe chukhe na che British eng Nungthing pam na bom inempak abubuk pe. Bom embabuk chu ifo ma ko omva. Amana che Nungthing na aeroplane ingkhe ko ibuva. Lar achisuna ama aeroplane chu khupu Angninden Ruel ing ko kamuva taka arar. Second World War na British government ting iru bujur e ruming. Number 1, Group Commander N Angchare, Moyon Khullen. Number 2, Section Commander R Hangnong, Khongjon Khunkha. Number 3, Section Commander NG Kongam, Moyon. Number 4, Section Commander CR Kamchim, Khongjon Khunkha. Number 5, Army R Rumnong, Khongjon Khunkha. Number 6, Army CR Angthen, Khongjon Khunkha. Number 7, Army CR Lingshe, Khongjon Khunkha. Number 8, Army CH Lingchung, Khongjon Khunthak. Number 9, Army NG Kothing, Khongjon Khunthak. Number 10, Army NG Lingkhar, Khongjon Khunthak. Number 11, Army R Romchung, Khongjon Khunthak. Number 12, Army CH Mopanchau, Khongjon Khunthak. Number 13, Army R Thomchok, Khongjon Khunkha. Number 14, Army N Chine Mitong. Number 15, Army R Angrim Mitong. Number 16, Army CR Sornem Mitong. Number 17, Army L Thomchau Mitong. Number 18, Army N Moshing Mitong. Number 19, Army N Mongching Mitong. Number 20, Army NG Thomchung Mitong. Number 21, Army L Lingshong Mitong. Number 22, Army NG Hemshu Mitong. Number 23, Army NG Angphung Mitong. Number 24, Army NG Beggar Mitong. Number 25, Army NG Thomrung Mitong. Number 26, Army CR Kamsha Nungthing. Number 27, Army NG Lungkapo Nungthing. Number 28, Army NG Angba Mangkang. Number 29, Army CR Morang, Moyon Khullen. Number 30, Army NG Thomte, Moyon Khullen, number 31, Army CR Shingtung Lungthing. Second World War na Japan changma ka INA ting iru bujur e ruming. Number 1, R Wangtha Nungthing, number 2, CR Berang Nungthing, number 3, N Lingchung Khongjon, number 4, NG Jirakun Khongjon, number 5, NG Bishop Moyon Khullen, number 6, NG Ngamsha Khongjon.